goalkeeper. Okay, pressure. Pressure. The panic. I see the panic. Thank you.
Unde is het? Hij zit er. Ja, schot! Chef! Ma che bello! Ma che bello!
Así
Let's go!
Okay,
Vamos, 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 vamos.
Yes! Andy! Fast!
Hi. Come on. Come on. Come on.
Bu kamera kurulu sorular var mı?
Yeah.
Hazme.
Tamam. Adam da seni yandan. Lan şunu. Sağ ol bana hop. Anlat. Fala, não é nada. Não é nada, não é nada.